Розділити, пожалуйста. Де там? Гребенка. В Києва їдете? Протасові. А скільки є до Гребенка? Довго, так? Взагалі, по ідеї, 2,5 часа. Тому що в Борисполі чому? Десь, наверное, тут надо. І потім скільки? А потім 2,5 часа. Пройдете, наверное, через 7 часов. Я не знаю, ну, не будете ли там дальше. 7 часов, наверное, в Гребенку. 7 часов, да? Ну, сейчас... 2 часа получается. Показала? Да. Все. Мы просто туда не едем сейчас. Все, вот так. Вообще, думаю, есть такие, что у нас.